আমি কিতা করতেছি? আমি কিতা করতেছি? আরে আমি কিতা করতেছি? पैसा खा के आया, उसको बेच। আরে, তাহলে আপনি যান, তাহলে এইসব করেন আপনি। আমার এসব আমার দরকার নেই আপনি। এই, আরে, হ্যাঁ? এই, আমার কাছে নেই, আমার কাছে O chwng to susto bhabe vote khlai rwi tono. Ani torof theke ba chini torof theke kunu o jaga violence kwrwi. Ang niji bo naiya je kunu jaga illegally bhabe bongni beaini bhabe oro jaga election wngthung. Puilan theke no bong nainai joto jan gondogol hai se. Hwnkhe aboni bagwi tini ang tobo joto jan je mansak visit khlai tongo. Hwnkhe oro thik Bishi Chandra School obo chini 16 ni 19 number. O jaga ang visit khlai thangbai drop siko. Hwnkhe ta kaisa tongo oro 16 ni 17. Hwnkhe tabuk o jaga visit khaima pore chwng khwnakha oro BJP ni candidate o jaga visit khlai kha hwnwi. Hwnkhe bini logi unknown person, unknown person manchini aborokno kunu oroni voter siya. Borok kunu candidate, candidate to khoroksa se oro candidate logi phainai borok. Ayang EVM o machine thangwi nai, ah jaga kaisa chini je symbol o borok sticker thai rwkha, abo chini yago proof tong hai se. Hwnkhe abo pore chini oroni jara voters rok nukha, ah jaga thangwi chini symbol nukliya, hwnkhe borok mane belai khe uanajak kha. Ang pore khe borok o jagani je chini je kormi rokno sapaikha, je chini sadharon voter rok. Saman pore o jaga BJP ni candidate o jaga khud o jaga tongwi tongo aphuru. Hwnkhe o jaga phainai nuk phaikha je kubui kubui no omo hai khe o jaga khlaijak nugo. Hwnkhe aboni bagwi o jaga o ang tabuk, tamni bono situation khe omo hai wngkha je tabuk o jaga o BJP ni candidate o jaga tongo, karon public bai borok kisa hoito tamni bagwi khlaikha hinwi swngnani naikha ja. Hwnkhe aboni bagwi omo hai situation wngkha. Hwnkhe tabuk ang o jaga niji phaikha, phainai o jaga o kok salai tongo abo. Omo hai tei khe. Je sticker thepmani karon khe bo bahai system ni bagwi borok abo thepmani Sticker thepmani karon khe ekino je ah jaga chini symbol, symbol kwmari khibkha borok hai se. Mane symbol kwmari androso khibkha. Je mari androso je mari ni ekdom, ekdom ah saka ono ah jaga kaisa sticker kuphur thepai rwkha. Hwnkhe abo tamo mane chini voter rok androso mane je chini symbol nukya mane borok vote rwnai ba. That means abo borok confuse khaina bagwi amo hai khe chini o EVM phainai amo hai khe disturb khlai phaikha ta. Khoroksa khe tei khoroksa thangwi aro thangwi da manai je machine se Mai abo ang abo saka oroni presiding officer no. Khoroksa candidate thangwi mano visitor hisabe bo as a candidate. But bini logi to tin jon thana kok ya. Hwnkhe ang abo thang saka bor bai oroni je officer bai saka, borni je security person bai saka. Abo to beaini khai se. Abo totally kok abo ekdom totally beaini. Suja kok BJP kirijagwi tongmani bagwi third class behave khai abo. Batpari omo hai khe khlainai bor tam proman rwnai je. Tini o jaga o omo hai khe sticker thepamani se borok tam khlai manai ba. Abo borokni tomung borok sijak hai se. Borok je bwskangni salo kesa nugwi tongo, aboni bagwi borok omo hai tomung khlai tongo. Ang abo sana muchung hai se. Paithago lukurokno tam message na muchung. Lukurokno je omo hai khe lukurokno kok sanai ang tabuk. Lukurok thik no tongo o jaga o. Belai khe socheton tongo o jaga. Tini aboni bagwi thansa tongmani bagwi o jaga je tini omo hai je ghotna wngmani. Abo tini chini totally chini jonogon, chini joto lukurok tini aware, mane kaham abo saimanjak bagwino tini omo hai je teibo ghotna sitra khamu. Tini jodi no o jaga chakra rok, tini kisa mokol nukya rok jodi thangkhe bo jaga vote rwkha ba onek kisu confuse wngkhamu. Aboni bagwi tamsani bono o jagani je jonogon rokno ang obono kwchana muchungo. Jengmani wngkha tabuk o jaga o, tabuk chwng situation control o, tabuk chini Maharaj bo phone khaikha, control khainai tabuk chwng chini je voter rokno chwng susto bhabe rwnai, abo kunu problem kwrwi abo hai khe. अभी जैसे आप चार लोग आए, वो आगे चार लोग, है ना? तो अभी देखिए, अभी बात ही कर रहे थे ना, अब वो बात करते करते वो भी विजिट करें। अब मैं इधर बात करूँ, मैं उधर करूँ। अब तो चार लोग किसको मेरे बात, आप बात करें, चार लोग उधर घूमने से क्या मतलब? वही बात हुआ कि ये बात करते वहाँ पर बाहर। वही चीज़ मैं, समझ रहे हैं? तो वो मैटर नहीं है। आप तुम ही बैठे हो उसका, और उन्होंने राजेंद्र वर्मा ने इनके आने के बाद इधर आके वापस मिला। ঠিক আছে। আপনারা ঢুকেন, কিতা কইছেন, আমরা বাইরের লোকের ভিতরে আমরা যাই। ঠিক আছে, পাস যারা আছে, আমরা ভিতরে আমরা বসার কোনো कैसे हो गई ये? बंद कराओ ये। नहीं, नहीं, बंद कराओ। एक बार निकल दिया, फिर कैसे निकल दिया? एक बार निकल दिया तो फिर वापस टाइम है ना, आपका नियम है। नियम है क्या? आपका नियम है क्या? आपका नियम है? नियम है? आप ऐसे क्यों कर रहे हैं? इस अक्षय तृतीया स्वर्ण कमल लाया है स्वर्णाक्षया ऑफर। 14 अप्रैल से 2 मई तक पाइए डायमंड ज्वेलरी पर 100% making charge of और गोल्ड ज्वेलरी पर 30% making charge of. हर खरीदारी पर अश्योर्ड गिफ्ट्स, साथ ही जीतिए दो gold necklaces, 11 gold coins या पांच diamond rings lucky draw में और अपना पुराना सोना बदलिए पूरी कीमत पर। आज ही विजिट करें स्वर्ण कमल ज्वेलरी, अगरतला, उदयपुर और धर्मनगर। TNC apply.